بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوهاب الكريم الذي اختص من شاء من عباده بالمحبة والسعادة فأكرمهم بقربه ومحبته واصطفاهم من خلقه وجعلهم أخيارا وسادة، فهم دعاة الخلق إلى الله وهم الهداة القادة. والصلاة والسلام على خير مبعوث وأكرم رسول جاء بالخير والسعادة، سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد أفضل عبد أحبه الله وأعطاه مراده، خصه بالشفاعة العظمى والمقام المحمود والدرجة العالية والوسيلة، فيا لها من سعادة. صلى الله وسلم عليه وعلى آله الكرام الأخيار القادة وأصحابه الأعلام مصابيه الهدى والنجوم الوقادة وتابعيهم بإحسان إلى يوم القضاء والشهادة. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله عبادا يغبطهم الأنبياء والشهداء. قيل: من هم يا رسول الله؟ لعلنا نحبهم. قال: هم قوم تحابوا بنور الله على غير أموال وأنساب، وجوههم نور وهم على منابر من نور، لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس. Rawahun Nasa'i wa Ibnu Hibban fi sahihi. Setengah daripada awliyaullah dan ahlul bait atau zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu al-Imamul Wali wal Qutbul Mali Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi, sahibul Maulid, pengarang dan penyusun kitab Maulid Simtud Durar atau Maulid Al-Habsyi. Al-Habib Ali Al-Habsyi radhiyallahu an dilahirkan pada hari Jumat tanggal 24 Syawal tahun 1259 Hijriah bertepatan dengan 17 November 1843 Miladiah di Gasam, sebuah kota di negeri Hadramaut. Ayah beliau bernama Muhammad bin Husin bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Muhammad bin Husin bin Ahmad sahib Syi'ib bin Muhammad Asghar bin Alwi bin Abi Bakar Al-Habsyi bin Ali bin Ahmad bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad sahib Mirbat bin Ali Khalid Ghasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainil Abidin bin Husain bin Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ibu beliau bernama Syarifah Alawiyah binti Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Al-Habib Ali Al-Habsyi dibesarkan di bawah asuhan dan pengawasan kedua orang tuanya yang saleh dan salihah. Pada usia yang sangat muda beliau telah mempelajari dan mengkhatamkan Al-Quran dan berhasil menguasai ilmu-ilmu zahir dan ilmu-ilmu batin sebelum mencapai usia yang biasanya diperlukan untuk itu. Oleh karenanya sejak itu beliau diizinkan oleh para guru dan pendidiknya untuk memberikan mau'izah, tausiyah dan pengajian-pengajian di hadapan khalayak ramai, sehingga dengan cepat sekali beliau menjadi pusat perhatian dan kekaguman serta memperoleh tempat terhormat di hati setiap orang. Kepada beliau diserahkan tampuk kepemimpinan tiap majlis ilmu
lembaga pendidikan serta pertemuan-pertemuan besar yang diadakan pada masa itu. Selanjutnya beliau melaksanakan tugas suci yang dipercayakan kepada beliau dengan sebaik-baiknya, menghidupkan ilmu pengetahuan agama yang sebelumnya banyak dilupakan orang, mengumpulkan, mengarahkan dan mendidik para santri dan pelajar agar menuntut ilmu agama, di samping membangkitkan semangat mereka dalam mengejar cita-cita yang tinggi dan mulia. Untuk menampung mereka para santri dan pelajar dibangunlah Masjid Ar-Riyad di kota Sion, Hadramaut, pondok-pondok dan asrama-asrama yang diperlengkapi dengan berbagai sarana untuk memenuhi keperluan mereka, termasuk soal makan dan minum, sehingga mereka dapat belajar dengan tenang dan tentram, bebas dari segala pikiran yang mengganggu, khususnya yang bersangkutan dengan keperluan sehari-hari. Asuhan beliau seperti ini telah memberinya hasil kepuasan yang tidak terhingga, dengan menyaksikan banyak sekali di antara murid-murid beliau yang berhasil mencapai apa yang dicita-citakannya, kemudian meneruskan dan menyiarkan serta menyebarkan ilmu yang telah mereka peroleh, bukan saja tersebar di daerah Hadramaut, tapi juga tersebar luas di beberapa negeri lainnya di Afrika dan Asia, termasuk di Indonesia. Al-Habib Ali Al-Habsyi sendiri telah menjadikan dirinya sebagai teladan terbaik dalam menghias diri dengan akhlak yang mulia, di samping kedermawanannya yang terkenal di mana-mana serta kewibawaannya yang merata, baik di antara tokoh-tokoh terkemuka maupun masyarakat awam, sehingga setiap kali timbul kesulitan di antara mereka, niscaya beliau diminta tampil ke depan untuk menyelesaikannya. Banyak sekali ucapan dan perkataan Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi yang dicatat dan dibukukan, di samping tulisan-tulisan beliau yang berupa pesan-pesan ataupun surat menyurat dengan para ulama di masa hidupnya, juga dengan keluarga dan kerabat, kawan-kawan serta murid-murid beliau, yang semuanya merupakan perbendaharaan ilmu dan hikmah yang tidak ada habisnya. Di antara karangan dan susunan beliau yang sangat terkenal dan masyhur dan dibaca pada berbagai kesempatan di mana-mana, termasuk di kota dan di pelosok-pelosok daerah dan negeri yang ada di Indonesia, ialah risalah yang berisi kisah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberi judul Simtud Durar fi Akhbari Maulidi Khairil Bashar wa ma lahu min akhlaqin wa awsafin wa siyar. Artinya untayan mutiara kisah kelahiran manusia utama dan akhlak, sifat-sifat dan riwayat hidupnya, atau yang terkenal dengan nama Maulid Al-Habsyi. Kitab Maulid Simtud Durar atau Maulid Al-Habsyi ini ditulis oleh Al-Habib Ali ketika beliau berumur 68 tahun. Pada hari Khamis 26 Safar tahun 1327 Hijriah, Habib Ali mengimlakan memulai Maulid Simtud Durar. Setelah memulainya dengan bacaan basmalah, diteruskan dengan Alhamdulillahil Qawi Sultanuh Al-Wadihi Burhanuh, sampai dengan ucapan beliau wa huwa min fawqi ilmi ma qad ra'athu rif'atan fi syu'unihi wa kamala. Beliau kemudian memerintahkan agar tulisan itu dibacakan kepada beliau. Setelah pendahuluan muqaddimah yang berupa khutbah itu dibacakan, beliau berkata, "Insyaallah aku akan segera menyempurnakannya. Sudah sejak lama aku berkeinginan untuk menyusun kitab maulid." Kemudian dalam majlis lain, Habib Ali mengimlakan maulidnya kembali mulai dari kata-kata fa subhanalladzi abraza min hadratil imtinan sampai wa yuktabu biha bi'inayatillahi fi hizbih. Pada hari Selasa awal bulan Rabiul Awal tahun 1327 Hijriah, beliau menyuruh agar maulid yang telah beliau tulis dibaca. Beliau membukanya dengan surah Al-Fatihah. Kemudian pada malam Arba tanggal 9 Rabiul Awal, beliau mulai membaca maulidnya di rumah beliau.
Setelah maulid itu disempurnakan, beliau berkata, maulid ini sangat menyentuh hati karena baru saja selesai diciptakan. Pada hari Khamis 10 Rabiul Awal beliau menyempurnakannya lagi. Pada malam Sabtu 12 Rabiul Awal 1327 Hijriah, beliau membaca maulid tersebut di rumah muridnya Sayyid Umar bin Hamid As-Saghab. Sejak hari itu Al-Habib Ali kemudian membaca maulidnya sendiri, Simtud Durar atau Maulid Habsyi. Yang sebelum itu beliau membaca maulid Ad-Dibai. Maulid Simtud Durar ini mulai tersebar luas di Siwun, juga di seluruh Hadramaut dan tempat-tempat lain yang jauh. Maulid ini juga sampai ke tanah Haramain yang mulia, Yaman, Zufar, Afrika dan Indonesia. Disebutkan bahwa Maulid Simtud Durar pertama kali dibaca di rumah Al-Habib Ali Al-Habsyi, kemudian di rumah murid beliau As-Sayyid Umar bin Hamid As-Saghab. Para sahabat beliau kemudian meminta agar Habib Ali membaca Maulid Simtud Durar di rumah-rumah mereka. Berkatalah Habib Ali kepada mereka, selama bulan ini setiap hari aku akan membaca Maulid Simtud Durar di rumah kalian secara bergantian. Pada tanggal 27 Sya'ban 1327 Hijriah, Sayyid Hamid bin Alwi Al-Bar akan pergi ke Madinah Al-Munawwarah untuk ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia membaca satu naskah Maulid Simtud Durar yang akan dibacanya. Beliau membawa satu naskah Maulid Simtud Durar yang akan dibacanya di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam akan merasa sangat senang. Setengah daripada perkataan Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi, dakwahku ini tersebar hingga ke seluruh alam semesta. Maulidku ini akan tersebar di tengah-tengah masyarakat, akan mengumpulkan mereka kepada Allah, dan aku membuat mereka dicintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengah lagi daripada perkataan Habib Ali, jika seseorang menjadikan kitab maulidku ini sebagai salah satu wiridnya dan menghafalnya, maka rahasia sir Al-Habib sallallahu alaihi wasallam akan nampak pada dirinya. Aku yang mengarangnya, aku yang mengimlakannya, namun setiap kali kitab ini dibacakan kepadaku, dibukakan bagiku pintu untuk berhubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pujianku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat diterima oleh masyarakat. Ini karena besarnya cintaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam surat-suratku ketika aku menyifatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah membukakan kepadaku susunan bahasa yang tidak ada sebelumnya. Ini adalah ilham yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepadaku. Setengah lagi daripada perkataan Al-Habib Ali Al-Habsyi, munculnya Maulid Simtud Durar di zaman ini akan menyempurnakan kekurangan orang-orang yang hidup di zaman akhir. Sebab pemberian Allah kepada orang-orang yang terdahulu yang tidak didapatkan oleh orang-orang zaman akhir tidaklah sedikit. Namun setelah maulid ini datang, ia akan menyempurnakan apa yang telah terlewatkan. Dan Nabi SAW sangat menyukai maulid ini. Maulid Simtud Durar ini akan aku mengarangnya atas niat yang baik, dan tidak diragukan lagi bahwasanya roh Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir di ketika dibaca maulid ini. Setengah daripada perkataan Al-Habib Ali, wahai manusia, jika engkau melihat dirimu senang pada kebaikan dan bersemangat untuk beramal, maka itu merupakan tanda bahwa engkau adalah seorang ahlul khair, artinya orang yang baik. Ucapan dan perkataan orang-orang salih adalah obat hati. Jika riwayat hidup orang-orang yang arif billah dibacakan kepada orang-orang yang beriman, niscaya iman mereka kepada Allah akan semakin teguh. Tidak ada yang menyebabkan manusia rugi kecuali enggannya mereka mengkaji kitab-kitab sejarah kehidupan orang-orang saleh.
Setengah lagi daripada perkataan dan ucapan Al-Habib Ali Al-Habsyi, barang siapa membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, maka ia seperti menunaikan ibadah haji dan umrah. Dan barang siapa membaca assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, maka ia seperti menziarahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa membaca assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, maka ia seperti menziarahi seluruh hamba-hamba Allah yang saleh. Setengah lagi daripada perkataan Al-Habib Ali Al-Habsyi, hadapkanlah hati kalian kepada Allah dan kuatkanlah iman dan keyakinan kalian. Aku melihat akhir-akhir ini banyak masyarakat yang tergoncang. Hati-hati, jangan sampai hati kalian tergoncang karena kenaikan harga dan musim kemarau. Ketahuilah itu hanyalah ujian Allah kepada hambanya. Berapa banyak ayat Allah yang kalian baca di dalam sehari? Allah berfirman, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Artinya tidak ada makhluk di permukaan bumi ini kecuali rizkinya datang dari Allah. Artinya Allah lah yang memberi rizkinya. Ketahuilah Allah subhanahu wa ta'ala mampu memberi kalian rizki yang tidak berwujud makanan. Siapakah yang menciptakan kalian dan yang mengurus rizki kalian? Wahai manusia, tidak ada satu makhluk pun yang bersekutu dengan Allah dalam menciptakan makhluknya. Lalu bagaimana kamu akan ikut campur dalam pengaturan rezekimu? Ketahuilah sejak Allah menciptakan manusia, setiap orang telah dicatat rezekinya, telah dihitung sampai sekecil-kecilnya, dan rezeki itu akan mendatanginya berbagai cara. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah mendatangkan rezeki kamu dari negeri Rangun? Bersyukurlah kepada Allah, semoga Allah memberi keberkahan pada kamu. Setengah lagi daripada perkataan Habib Ali, wa a'zam karamah lana zikrun nabiyil karim, asa asana ala zikrih wa hubbih nuqim. Artinya, paling besar karamat, paling besar kemuliaan bagi kita yaitu menyebut dan mengingat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Mudah-mudahan kita selalu istiqamah atas menyebut dan mengingat serta mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara perkataan beliau lagi, ma syi'ka ma majma'il maulid yujallil kurub. Tidak ada perkumpulan yang menghilangkan kesulitan dan kesusahan sebagaimana perkumpulan maulid. Za jama' la syakka tughfar bih jami'uz dzunub. Ini perkumpulan maulid, tidak diragukan bahwa segala dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis maulid ini, Allah menghilangkan kesulitan dan kesusahan kita, dan Allah mengampuni segala dosa-dosa kita. Wa min kalamil Habib Ali Al-Habsyi rahimahullah, ahsanu madaih fil habibi sallallahu alaihi wasallam madaihul Busiri. Setengah lagi perkataan beliau, paling bagus pujian-pujian terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu pujian-pujian yang dikarang oleh Imam Al-Busiri. Di antaranya adalah qasidah burdah. Jadi qasidah burdah itu termasuk paling bagus pujian-pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalamul Busiri kharaja min qalbi muhibbin sadiqin, wa idza kana syi'ru min qalbi sadiqin yaqa'u lahul qabul. Perkataan Imam Busiri keluar daripada hati seorang yang cinta yang benar. Apabila adalah syair itu timbul daripada hati orang yang benar cintanya, niscaya diterima orang. Itulah sebahagian kecil daripada perkataan dan ucapan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibil maulid.
pada tahun-tahun terakhir kehidupan dan penglihatan pada tahun-tahun terakhir kehidupan beliau, penglihatan Al-Habib Ali semakin kabur dan dua tahun sebelum wafatnya beliau kehilangan penglihatannya. Akhirnya pada waktu zuhur hari Ahad tanggal 20 Rabiul Akhir tahun 1333 Hijriah bertepatan dengan tanggal 7 Maret 1915 Masehi, beliau berpulang ke rahmatullah dengan umur 74 tahun. Dan waktu asar keesokan harinya, hari Senin, jenazah beliau diantarkan ke kubur dalam satu iringan-iringan yang tidak ada awalnya dan akhirnya. Setelah solat jenazah di hadapan Masjid Ar-Riyadh yang diimami oleh anak dan khalifah beliau Al-Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi, jenazah beliau dikebumikan di sebelah barat Masjid Ar-Riyadh di kota Siwan Hadramaut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar wa askinhu al-firdausa al-a'la ma'al muqarrabin al-akhyar wa alhiqhu bi jaddihi al-mukhtar wa taghammadhu birrahmati wal maghfirati ana al-laili wan nahar birahmatika ya rahim ya ghaffar. Adkhilillahumma alaihi fi qabrihi ar-rawha wal-rayhan wal-fushata wal-ridwan wal-bisharata wal-aman bijiwarika fi rafi'il jinan innaka karimun mannan. Allah manfa'na bi barakatih wanfa'na min nafhatih wa alhizna min lahadhatih wa amiddana bi madadih wa syurna bi zumratih min ghairi sabiqati adabin wala hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.